Anak Anda batuk, nggak boleh makan es krim. Es krim dari buah semangka ini solusinya. Enaknya es krim. Ainun, kamu nggak boleh makan es krim. Kamu kan lagi batuk. Sini es krimnya. Gak mau, orang enak kok. Kamu kan lagi batuk. Ya udah sini es krimnya Bapak tuker aja. Ya udah nih. Tunggu sebentar ya. Nih dek, es krim yang nggak bikin batuk buat kamu udah jadi. Nih.